Pamiarsa, nyanggra rerainan jagat Galungan lan Kuningan, pangarga sembako miwah pabuat pokok ring makudang pasar ring Kabupaten Buleleng kakantenang degdeg. Kawentenan inucap kapanggihin ritatkala Dinas Perdagangan Perindustrian Koperasi Usaha Kecil dan Menengah nyelehin indik pangarga sembako ring Pasar Anyar Singaraja. Pangarga pedes rahina sadurungnyane 80.000 rupiah, mangkin sampun tedun dados 55.000 rupiah. Punika taler ring pangarga bawang merah miwah kesuna, pangarga sadurungnyane 60.000 rupiah, mangkin tedun dados 50.000 rupiah. Ring selagan piseleh inucap, Kepala Disdagperinkop UKM Dewa Made Sudiarta matutang ring kawentenan pangarga sembako miwah pabuat pokok ring rahina sadurungnyane polih nincap. Nanging sasampun kaselehin, pangarga inucap mawali degdeg. Paiketanipun taler ngwewehin tedunnyane pangarga sembako puniki nyinahang kawentenan stok sembako sampun kasiagayang. Jadi harganya relatif stabil, relatif stabil harganya. Jadi bahkan ada beberapa justru turun dibandingkan dengan minggu kemarin. Nah, ini mungkin apa karena Galungannya mungkin lagi beberapa hari lagi, mungkin belum, lagi seminggu lagi ke Galungan, mungkin efek untuk peningkatan permintaannya mungkin belum banyak. Tapi hari ini terlihat kondisinya bahwa harga-harga untuk sembako dalam rangka untuk persiapan menjelang menyongsong Hari Raya Galungan relatif sangat stabil. Tiosan punika sinalih tunggil pedagang Luh Suci maosang, nyanggra rerahinan Galungan sane sampun nampek puniki, kawentenan pasar rauh mangkin kantun sepi pembeli. Sepi, sangat sepi sekarang. Oh. Biasanya saya motong tiga, sekarang dua, satu gitu. Dari kapan, Bu, sepi itu? Udah dari satu minggu dah. Sajeroning pangarga sembako miwah pabuat pokok sane tiosan katarkayang mawali nincap tigang rahina sadurung rahinan Galungan. Komang Yuda, Bali TV.